Elóm hásil goríbolla toufik di giyé, Allah taalar beintaha cúkuriya, alhamdulillah. Beggúne hoó, alhamdulillah. Allah subhanahu wa taala Kuráne Majidor mazé formadde, يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Allah subhanahu wa taala dorozare bulond goijjé ó maincór ziíne iman ainné. Ar dorozare bulond goijjé ó maincór ziíne elóm hásil goijjé. Zar tokdiror mazé Allah subhanahu wa taala elóm diyé. Elóm hásil goitté, elóm yíanor toufik doinna hon? Allah. Elóm yíanor toufik doinna hon? Allah. Allah subhanahu wa taala tóile añáráre elóm hásil goríbar ki diyé? Toufik diyé. Tóile Allah zar sáte endilla bálair erada goré, taré elóm yían bokcíc goré de. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله خيرا يفقهه في الدين. Allah subhanahu wa taala zar sáte bálair erada goré, taré tafakkuh fiddin de, yáni dinor elóm buzíbolla buli goré toufik de. Tóile dinor elóm keén asé yían buzíte zedún oinno elóm asé, iín no lage, iín beggún musaid bole, yáni dinor elómore buzíbolla, Kuran edde hádisore buzíbolla, oinno oinno elómor beci dorkar. Ar din yíanore basaibálla buli goré oinno zedún elóm asé, iínore dorkar, duniyai dorkar. Etolla duniyai elóm añára ziín aziya su hásil goríbolla, su loibolla buli aiccó, nombor loibolla buli aiccó, elóm iín dinor hefazotolla buli goré dorkar. Kintu foroiyattún iín dinore hefazot goríbolla foridde, din sói goríbolla foridde, iín loi añí duniyai hamaibálla foridde no, iín dile foridde. Tóile tui elóm ziín duniyai elóm foror, iín zodi dinor hefazotolla foijjó óile, tuáñr elóm iín foronnan córan jaiz asé de, noóile tuáñlla endilla elóm iín foronnan jaiz nái. Duniyai elóm ziín asé iín foronnan jaiz de, aimmaye arba ittifak. Etúnor mazé, zetúnor mazé dinor elómolla buli goré, iín ki bone, sójjá bone. Iín loi tui dinore hefazot goró. Zodi hefazot goró, tóile tuáñlla elóm ibá ki de, córan jaiz de. Tuáñr zindigire cúndor goríbolla, duniyai hamaibálla zodi elóm iín foror óile, zedúne Islam dormore kobul goijjé, ítaralla endilla elóm foronnan jaiz nái. Yíanor mazé aimmaye arba, sairgwá imam muttafik, yáni ittifak. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi, Imam Shafi rahmatullahi alaihi, Imam Malik rahmatullahi alaihi, Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi. Ítara beggún ittifak, zodi tui duniyai elóm iín ahérator elómore hefazot goríbolla, ahérator elómor modot goríbolla buli hoitó óile, tuáñlla iín jaiz de, noóile jaiz nái. Tóile añára ze elóm iín hásil gorí, elóm iínor zoriya ki añára Kuran hádis din Islamore hefazot óibo, endilla goríyore nizor laifore solaiyum, náki iín loi duniyar zetún oboidho ham asé, zeén niki goré, háram jinis, háram jinisor mazé mubtala ór, náki goijjum? Zodi añára elóm foriyóre zodi háramor mazé mubtala óile tuáñra elóme tuáñra hono faida no óibo. Zehetu hár hálotor mazé zendilla elóm foijjó, elóm yián házot ana foribó, Islamore bettún hefazotor mazé raká foribó. Kiyólla Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Majidor mazé formai de, "قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون." Fonná wala te fonná sára honódin borabor no. Etolla añára zedún ei medal hásil gorí, endilla súle añára enam ókkol loi, ítara loiyóre zedún gaire andar asé, íle beci kóm goríbo. Añárar torika loiyóre, añárar cál solon loiyóre, añárar hotábatta loiyóre, elóm sára de hotá asé, tará loi beci kóm goríbo. Tóile añár solai mile goríbo de, hár hálotor mazé tahqiq tolab goríbo. Ar zone ene hórabi gore, añí tar fúañti sáñt di. Ar zone gaza hár, añí tar fúañti sáñt di. Ar zone zuwa kélar, añí tar fúañti sáñt di. Tóile añí kele zuwa kélore borabor ói zaibo. Etolla añára zedúne elóm hásil goríbolla buli, eskulor mazé añára admission loi, madrasar mazé admission loi, in beggúnottún ekkán ciz hár hálotor mazé matát raká foribó de, elómdar de gaire elómdar beci kóm foribó, íte zuwa kélar, añáttu zuwa no kéla foribó, ítare ruka foribó, íte zena goittó zar, añáttu zena no gora foribó, ítare añáttu ruka foribó, íte sotor dahár, añáttu sotor no dahá foribó, íte nomaz foitto no zar, añáttu nomaz foitto za foribó, taré daháile añáttu nomaz foitto loi za fara foribó. Tóile tuáñr elóm yián asé, yián házot asé, yián tuáñttu buza foribó. Etolla elóm foron mani duniyare tahzib cíkon, duniyare sasti cíkon, duniyar mudrar modi nize nizere ene hosore zaibo yián no. Etolla onora zin eskul student ókkol asó, onora añárar future young generation ókkol, tuáñra añárar mustakbel, etolla hár hálotor mazé tuáñra ebar ebar bade ekkán añárar zatir mazé tahzib tamadunore aníbolla buli hár hálotor mazé matár mazé rakíba. Yalla tuáñrar loi añárar tahzib tamadun, tuáñrar loi añárar dec, tuáñrar loi añárar decor sasti, tuáñrar loi añárar zindigi yián asé cúndor. Etolla añárattún zin student ókkol así, hás gorí elómore beca beci try gorí, añárattún fora foribó. Yar baade añár mokósod óibo de, ar oinno bái zedún asé, in beggúnore añár follower bana foribó. Tóile añár follower banaite añáttu YouTube bana foribó. Hár hálotor mazé ziyán sóiyi torika, cúndor torika, ar zone hóraf no, beggúnottú dua nile, héndilla ekkán torikare nizor bútore apna foribó. Allah subhanahu wa ta'ala añára beggúnore mon di, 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 diyan diyóre, añára dec fúrai kondótolla, nizor decor mazé zaiyóre, añára fottí ekzon daktor, injiniyar, héndilla ek ek montiri, mane MP bonibolla buli ekkán añárar matár mazé sóc táka foribó. Añárar decor yad táka foribó. Añára decót zaiyóre ek ekzon ek ek montiri, ek ekzon ek ek injiniyar, pilot, héndilla boni de ekkán matár mazé añárattú báf táka foribó. Allah subhanahu wa ta'ala añárar zedún generation asé, in beggúnore decor unnoti rakí, dec iánore cácon goríbolla, dec iánore tahzib tamadun goríbolla, dec iánor hálotore nize nize cúndor goríbolla buli, e sinta fúni loiyóre, e elóm ibá hásil goríbolla buli toufik nosib goro. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.